тыыннан уста сылдьар киһи баар диэн. Эбэтэр хантан эрэ дьахтар хаама сылдьарын көрөллөр. Күөлгэ балыктыы сылдьар киһини көрөллөр. Тыыга, былыргы тыыга олорон балыктыы сылдьар киһини көрөллөр. Ой, олох киһи олох прямо этин хааларыта. Оно не работает, да. Тут нету связи, тут нет интернета, да. Ну, ничего нету, да. Онно буоллаҕына колонкаларгытын умнаайаххыт. Приучайте детей к природе, да. Ходите с детьми вместе обязательно. Сиинэ устун айаҥҥа баран иһэммит Бэрдьигэстээххэ уонна Мытаах нэһилиэгэр үтүө үлэһит дьону кытта алтыһан ааспыппыт. Ол түгэннэри эрдэтээҥҥи биэрибитигэр кыратык көрдөрөн турабыт. Көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, Сиинэ устун айан туох баар сиэрийэлэрин саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа YouTube уонна Урутууп ханаалларыгар бааллар. Онтон бүгүҥҥү биэриибитигэр тохтоон ааспыт интэриэһинэй сирдэрбитин сиһилии көрдөрөбүт. Онон болҕойон олорон көрүөххүт, сэргиэххит диэн эрэнэбит. Дьэ биһиги Бэрдьигэстээххэ бу кэллэ кэлээт республикаҕа сураҕырбыт Павловтар дьиэ кэргэттэрэ кэллибит. Манна кинилэр оттон Павлов Захар Егорович уолун кытта уоннаттан бэйэтин көмөлөһөөччүлэрин кытары манна ретро массыыналары оҥорон таһаарар оннуттан ол музейа бар онно кэллибит онно кини быраҕыллыбыт массыыналары булан сөргүтэр уоннаттан сүүрэн оҥорор дьэ билигин кинилэр музейдары кэллибит көрөн кэбиһин дьэ төрдөн Хэтте сыллаахтан хаҕалаах массыыналар бааллар манна. Дьэ баранна. Э бу түрдөн хэтте сыллаах мотоцикл турар да? Дураларын олуттар. Хайа массыына? О! Исторический момент. Мотоцикл бу таваттанна. Ок. Таваттана мора мулла хал. Наял. Тэһин тыаһын иһиттэх. Хайа көргү бу хас сыллаах массыына турар? Бу төрдө хатта диэн ИМЗ диэн Ирбийский мотозавод. Э, Ирбисте. Муну маҕаныттан булан аҕалан хомуйан аҕабын уонна бу Андрейы кытта хомуйаммыт тилиннэрбиппит. Параакка иккитэ сүүрэ сылдьыбыта, девятая мая. Онно бу турар. Ханна орто сурга турбут диэбиттэ? Аа, орто. Орто сурга быраҕыллан турбут да? Быраҕыллан турбутун эһитилиннэриэххит диэн аҕабар биэрбиттэрэ. Таах бөххө бараалыахтааҕар диэн. Алата көрөҥҥүт ханнар көрөҥҥүт дуу или дьоннор Аа, бэйэтэ кэлэн эппитэ. Маннык матаһыгыл баар хайыгыт диэн. Ону бу аҕалан. Бу эмиэ олох былыргы масынан туралар дии Георгий. Аа былыргы. Бу бэс көлгө турбута. Олох эмиэ кууруса уйата буолан. Газ 69. Газ 69 диэн. Тесный диэн. Туттах. Ага. Эмиэ оннук этэ. Тиэндибит дээҕибит тиэндибит. Тиэнтэ олоруохтаах этэ. Бу барта үүрэр массыыналар тураллар дии. Аа, бу барта үүрэр. Бу мотора бээтин народной барыта. Моторун бээтинэн хааллара хатыгыт дии эһиги. Аа, хааллара хатыгыт. Желательно. Кыллар буллаҕына дии. Хаппааһын иин бартын онтон мантан. Хаппааһын онтон дьонтон көрдөһөн. Интернеттэн киһин булар ду? Интернеттэн Санкт-Петербурга ретро детали диэн баар. Маҕаһыын ол онно бааллар. Так, бу оннуттан бу газ авто эһэтте диэн. Түрдөн төрт сыллаах. Уу, хэрии хаҕынааҕы. Түрдөн төрт сыллаах. Уус Алдантан Ылбыппыт тракторга, Синтай тракторга тастаһан. Имени газ имени Молотова диэн туруктаан. Бу мне родной мотора туох американский мотор Форд. Форд. Форд кene да? Билэһэри хаана кладайын хуох барыта бабит. Клапан регулировкаламмат. Бытыкын Тубу араскыда Бу уунан устар машина турук. Инвалидка бу. Били операцияга бар этэ. Ол аныгыта. Били Һэрии бэтэрээннэригэр барыта ручной уруулугар баар. Запорожец туга да? Мотоцикл моторда. Планета моторда. Били һэрии бэтэрээннэригэр диэн оҥорбуттар. Көрүү туга? Температурный туга ол кэнниэр турар да? Оннук курдук. Семен. Оо, температурный датчига туохха турар дии? Кэннигэр турар дии. Ити уруулугар гааһа щепление ити Манна бар да барта? Итиннэ бар барта. Айкы трактор курдук эбит. Трактор курдук. Атактара хоқ. Э, хеп хеп. Бу убая моргунга хаттата бар батта. Анна турар көрүөхпүт, көрүөхпүт анна. Бу победа Бүгүнтэ тыллахта. Олох үрдүк олох раритет массыыналары. Бу мен иккиттэн хомуйбуппут, биирин бэс көлүттэн буппут. Коллекционердар иин атыылаһатаабаттар да. Ити куорат директорын кытта билсэбит. Үчүгэй кэпсэтэбит. Ыйан кэрдэн бере улла. Бу массыынаны туохха көрөххө? Киргизка. Аа. Олорор этэ. Сериалга де. Ким оонньуур этэй? Тихонов. Тихонов. Манна нууччалар ханна батан олорбуттара диэн куустуһан олорор Аана им бартаһаллара. Ааллара. Бу кэмҥэ киирэн тахсыбыт. Ыараҕас похур билэрбит. Куустуһан олорор курдук. Күлүүһэ им барта турар. Онон аккумулятор олордон баран соҕуттаан баран күрдэн бырыха. Нера. Бу бережный бултуур массыыната бу турар диэтилэр. Аа, ити турар. Полноприводный эми. Бу полный привод. Москвич да бу? Москвич, ага. Товар. Бу барыта Москвич сериялара тураллар. Дьэ билигин туохха барабыт? Бу өттүттэн бартан оһоллон таххыбыт сирэ. Холо массыыналар барыта бэлэм турар буолаллар. Онтон билигин дьэ ханна оҥоһуллан таҥыллан тахсаллар дьэ хаамай дьэ тугу ааһар кирдэрэ да. Запчас боҕото барытын бу тэлгэһэлэригэр оҥороллор эбит. Туох баа техника барыта баар дьэ. Үөйбэтэх ахтыбат былыргы аһаттан, хаҕалаахтан, хаҕаттан. Ити РАФ диэн автобус турар. РАП? РАФ. РАФ. Рига Бу хаптаастар бу тураллар. Бу көрөн көмүй. Мантан халаан барыта ол. Тимир барыта. Бүтэһик тохсус бу турар. Оҥоро турар массыына. Полуторка. Манна эмиэ урукку хас сыллаах массыынай бу? Риһаана. Ладога. Ладога. Оны сөргүтэ сылдьаҕыт. Оны сөр. Бу турар. Ойкы. Көтөҕө. Ол турар Ол турар. Үргүтэн бүтэлэр эрэ киппэтэ. Э, кэнниир мотора бар дии. Блин, краскалынан наада буолла дии. Уже сүүрэр туруктаах. Ой, кини олорун куруккара. Hey! Оқан, там кылла. Олох ботта. Тугуна хадер. Манны хадер болар да? А, вот и кыратык. Егер обшивкалах буолар Скорайын. Ти мотоцикл киэнэ буолан иннигэр кэннигэр эрэ тардаҕым. Аа, дии. Сөп сөп. Скоро. Күлүһүн ба. Где инвалид? дии. Где инбэлиит? Манна били Дьон хэрген хэргени сүрүн туппут массыына. Эй, Мироновтаах дии. Оо, спорт, иш спорт турар эбит мин билэрбинэн. Уонна мопедтар баалар буолааччылар. Карпат иин диэбит курда. Рига, Карпат. Бу мотоцикллара, мотороллер хаамайды. Кырырдахха оонньоттогго баар буолааччы. Дьэрэ кузница ретро-машин манна оҥоһуллан тахалла бу. Көрөн көбүй, бу гаражка барта таҥаллан, кыһаллан диэби курдук. Олох киһи хараҕа иирэр инструмена. Киһи хантан тугу ыла биллибэт эбит. Гынан баран тустаах дьон бэйэтэ билэ сатаайы. Бартын билэр буолуохтаах. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр биһигин билигин Бэрдьигэстээх эмиэ биир бэлиэ сиригэр, ол курдук Яна Данилова диэн оҕо кыракый бэйэтэ мини-зу диэн зоопарка тэрийбит. Оттон Даниловтар дьиэ кэргэттэрэ пособнай хаһаайыстыба тэринэннэр манна үлэлии-хамсыы дьаллар. Онуттан бу дьоҥҥо-сэргэҕэ сынньалаҥы тэрийэр Яна көмөтүнэн шөп баайы сынньалаҥ тэрийэр то кыракый зоопарка арыйбыттар. Онно кэллибит. Здорово, Яна. Здравствуйте. Хайа, хайдаххыный? Үчүгэйгит да? Үчүгэйбит аха. Хайын кэлэн, үөрүү-көтүү. Үөрэ-көтө Төһө элбэх киһи кэлэр барар? Элбэх киһи кэлэр күнүнэ оннук. Оны сөп бырааһынньыктары интерьяатти? Оҕолорго тэрийэхпитин сөп аха. Дерек бастаан тухтан хаалбытый? Бу манна биһиэхэ оҕолорго анаан игровой зона бар. Оҕолор манна мелга меловой доскаҕа кэлэн уруһуйдуохтарын сөптөр, песокка ойнуохтарын сөптөр. Онно рогатка диэн бар, и манна корт холл диэн онньу сыалы табааһын диэн бар. Манна кэлэн ойнуохтарын сөптөр. Ону бартын бэйэҕэ токуйдаабыт. Бэйэбит токуйдаабыт, бэйэбит оҥорбуппут, барыта илиинэн оҥорбуппут. Маны ылан бырҕаттыр, манна киллэриэхтээхтэ. Аха, очконан. Манна таптахытына 5 очко, манна 3, манна 1 диэн. Төһө ыраахтан бырҕарый? Бу бар линиябыт, линиятын бырҕаттахпыт. Анна баҕара бырҕа киллэриэхтээхпин да? Аха, биир очкону например ыллыгыт. Ловушка. Меткас үчүгэй. Аха, үчүгэй эбит эһиэхэ. Манна уруһуйдууллар быһалаах, сүрбай доскалар. Оҕолор наһаа үчүгэй уруһуйдууллар манна оһуйдууллар. Манна канадный тохтаахпыт, ону оҕолор эмиэ ыйаастыннын бэйэлэрин оонньууллар. Ээ, сөп сөп. Бартын ким токуйдаабыт эбит? Барытын мин идея бербитим и миэхэ дьиэ кэргэним көмөлөспүтэ барытын маны оҥорорго, тутарга айан көмөлөспүттэр аҕай. Дьиэ кэргэҥҥит элбэххит да? Элбэхпит аха. Бу бары үлэһиттэр. Балтыларым, бырааттарым бары Аха, бары наһаа көмөлөһөллөр миэхэ. Наһаа үчүгэй. Так, аны билигин зоопаркабытын көрөбүт Аха, зоопарк территориятыгар. Уонна уже зоопарка территорията. Манна эми үлэһиттэрдээхпит, эми аймахтыыбыт бары. Здравствуйте. Тох зоналаахтар эбит. Зона, Фотозъем. ол эмиэ зона бар. Видеосъемка зоната диэннэр бартын ааха. Аныгылыы олор дьэ курдук. Дьэрэ, манна кэлэбит бөстүк өттүгүнэн. Бу манна биһиэхэ кроликтар баллар. Кролик оҕолоро. Вислоухайдар. Кулгаахтар улаата түһэ дьэрдиэн болар. Онтон манна сибиинньэбит бар. Златый Золотой. Оны кэлэн оҕолор кэлэн дьиэ кэргэнэ манна тарбахтарын иһиттэр. Кыыс. Кыыс да? Маны кэлэн тарбыллар да? Хөбүлүүр аҕайын тарбылларын. Бу, көрөн гыбын. Туох ибинне дедин? Дюрок тем породалаах сибинне. Хантан аҕабыгытай? Ини биһиэхэ уоланы субсидированный мындык доктор баалар акциялар олонтон ылбыппыт. Аа, сөп сөп сөп. Оны бартын көрөҥүт итиэххэ хөпөбүт диэн көрөҥүт аҕалтыгыта. Аа, сөп сөп. Дальше манна биһиэхэ улахан кроликтар бааллар. Онтон уже улахан кыллар кэлэллэр. Уу, улахан Улахан бу калифорнийский кролик породата. Бу вислоухий кролик угаала түһээччэр. И бу манна эмиэ бублик ната хаамы хөбүлүлэр оҕолор кейини. Бэйэтин тарбаттарар. Бу Хараҕын иин симэр. Хайатахана. Симэл. Бублик диэн кини булана барыларга аҕалара болар. Оннук эмэтинтэхана. Астынан хараҕын симэр. Маннык имэрийдэххинэ кролик ким диэн кролик диэтин? Бублик. Бублик буоллаҕына ол. Хэбилүүр аҕай. Астынаалар хараҕын химэр. Улахан. Бу уонна биһиэхэ ньирэйбит ытар. Күнчээн диэн ааттаах. Ээ, бэҕэт ньирэгит буолаа дии. Атласыппыт Ээ, дии. И онно кыталык диэн кулунчуктаахпыт. Кини оҕотох тулаайах буолан хаалбыта. Ийэтин ойуурга сылдьыбытын көрбүттэр, ону бэйэтэ ийэтэ суох буолан хаалбыт диэбиттэрэ. Ону бэйэтэ уупат, ону иитэ сылдьыбыт. Тулаайах хаалан хаалбыт. Күҥҥэ түөттэ үстэ аһыыллар бөлүөкүнэн уонна үүтүнэн. Уну от биэрэбит. Аһын аһын бэйэҕит бэлэмниибит да? Барытын бэйэбит хайыыта аһа. Оттугут иин да чалада? Оттугут аһа хылайы, оттугут уонна Тимин де магазинтан туох специальный магазин бар кылларга, оны комбикору мен уже үчүй кормулабыт. Аа, сөп сөп. Мына казабыт бар. Казалар балар. Иванна диэн ааттаах. Иван. Аха. Хасыр даны киһай үт ылбыт кенте. 5 литр болар. Каза үйдө туһалаах силер кыдьык да. Кыдьык аха. Диабет диатез синтен көндөрө көмөлөһөр диатез синерыттан. Аха. Инде каза кырки оҕолор эми оны күлэди дьылар оҕолор хөбүлүннэр аҕай мандык эмириэллэр хытыннар. Кэйбет иҥда. Кэйбеттер. Бары бэйэ бэйэлэригэр сылдьаллар, бары үөрэ сылдьаллар. Бу манна кэлэллэр оҕолор кролик оҕолор көтөөхтөрүн эмириэхтэрин сөптөр баҕара болуктарына. Контактный диэн аттылар да. Отун оннук Контактный курдук бар да. Бэйэлэрэ хөбүлэнэр Бу манна биһиэхэ морской свинкалар баллар. Иккиэн уолаттар. Мана эмиэ оҕолор кэлэллэр эмириэхтэрин көрөхтөрүн сөптөр. Ас тиһанан ытырыылар. Тиһэ тыыбайбыт. Бартын оччоҕуна хакастаан аҕалаахта кылгыттан ыларбыт. Хорох дьоннор биһиэхэ бэйэлэри сибээстээн хайатараттар. Биһи бэйэбит тукуйду ылабыт туһуохту диэн. Биһиэхэ манна ежик бар, жужулет тыынаттаах. Э. Мин көтөҕөбүн да? Иҥниде туох да көтөҕө. Аха. Туох ежик буоллаҕына туох кыһырдаҕына иголкаларын хайа чөрөтөн кэбиһэр, онтон спокойно буолан түһэн хаалар. Куттаннаҕына хайда? Билигин спокойно буолан иһэр бу. Уу, күн сытыы байыңнан да. Көтөрдөр биһиэхэ 34 төбө бар. 34 да? Уу, Кустан хаастан аҕалаан барыта бааларын. Серый хаастар, көҕөннөр, чубаарыйдар диэн баалар маны кустар. Курсалары биһи ыраатаҥытын итэбит. Бастакы 1990 сылтан Михаил Ефимович Николаев программатынан бастакы курсабытын, хаастары, кустары, ону казак кроликтары ылбыппыт. Онтон хаҕалаан уже маннык хаялыппыт. Онтон эн зоопарка оҥоруохха сөбүттэн бэйэн токуйдаабын. Онтон мин кырадахпыттан ыра санаам этэ. Онтон булана ааспыт сылтан конкурска кыттыбытым. Бизнес-стартап Василий Петрович тэрийбитэ. Ол үһүс место болбутум, онтон уже хатан хайыахпын эбэбит ол иһин тэрмитим ааспыт сылтан. Ол ийэлээх аҕам аймахтарым барын айаан көмөлөспүттэрэ. Хаам ыйыр хан туга бити? Туга бити да. Отон Отон кыһын буолан буола да? Кыһын аха. Зоопарк билигин пока сезоннар эрэһэп. Хайын эрэ үлэлиир. Онтон билигин уже расширение курдук. Зимний помещение оҥорохпутун баҕарабыт. Ол уже постоянно круглогодично үлэлиир гына. Постоянно кэлиннэрин гына. Ону наһааччы буолуо Онон сыаллаах өттө тутаарыбыт. Кыһын ханна харайаҕытый? Хотоммутугар манна киириэхтээхтэр хорох кыллар. Хорох кыллары биэрэбит дьоннорго, хорох дьон тохторы уже на убой бараллар, и хорох үчүгэйдэр уже халар Отон биһиги оннук сельский буоламмыт оннук иитэбит. И оҕолорго ини үөрэтэбит оннугу. Чэ, кытаат, ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан суолун, көнө, чаҕылхай, ситиһиилээх, сайдыылаах буолун диэн. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр биһи халгы барабыт, ол курдук маннык бэрдикэстээх бэлиэ сирдэрин көрөбүт уоннаттан халгы истэбит. Бачча кэлэн бараммыт хайаан даҕаны һырдатан ааһабыт. Дьэрэ, оттон биһиги биэриибит олохтоох туризмы сайыннарыыга туһуланар. Онон буоллаҕына биһиги бу Мытаах нэһилиэгэр кэллэ кэлээт Руслан уонна Снежана Чемезовтар Быйаҥнаах диэн агро усадьбаларыгар тиийэн кэллибит. Кинилэр манна буоллаҕына олохтоох сынньалаҥы тэрийэллэр уонна биллэн турар агро хайысханы сайыннараннар манна хаһаайыстыба тэринэн олороллор. Онон Кинилэр былырыыҥҥыттан үлэлэр хаҕалаабыттара, онон дьэ билигин кинилэргэ ыалдьыттыыбыт. Дорооболорун, Жанна, Руслан, хайа хайын кэлэн түбүк бөҕөтө да? Түбүк бөҕөтө. Чара учуба дьиэ туттуу манна кэлэн хынньанар буолуохтаахтар дьон сэргэ да. Былырыыҥҥыттан арыллыбыппыт. Оттон уопсайынан инники улахан мечтабытын толоро сылдьабыт. Ээ, туох мечтаный, дьэрэ? Дьону аҕалан биһи бу дойдубутугар, сирбитигэр билиһиннэрэ. Бу историческай дойду элбэх киэҥ историялаах, баай. Ону билиһиннэрэрибит. Онно ол иһин бу дойдубутугар маннык агроусадьба тэриммиппит. Биһи биллиилээх народнай поэппыт Семен Данилов, народнай суруйааччыбыт Софрон Петрович Даниловтар төрөөбүттэрэ бу манна Борго. Бор мантан үс километрга сытар. Онно бэйэтэ дьиэлэри макет, дьиэлэри макета баар, Афанасий Осипов дьиэтин макета баар, конфедералистар дьиэлэрэ баар буолбут, иккис съезтэрэ буолбут дьиэлэрэ. Ол дьиэтин бэйэтин көһөрөн аҕаланнар аҕыйах сыллааҕыта туппуттара. Онтон Афанасий Николаевич уонна Даниловтар дьиэлэрин макеттара турар. Аа, сөп сөп. Ону кэлэн ыалдьыттар көрөллөрүгэр эһиэхэ манна сылдьан эмиэ сынньанан, чэйдээн ааһаллар булаа дии. Чүө идея битти. Оннуттан биллэн турар бу улуус предпринимательствота предпринимательство уонна туризмҥа программата эһиэхэ көмөлөстөҕө дии. Оннук бастакы дьиэбитигэр конкурс биллэрбиттэригэр граҥҥа кыттыбыппыт. Аны бу дьиэбитин тутарбытыгар 500 тыһыынча көмө ылбыппыт. Быйыл эмиэ кытынныбыт. Этиилээхтик диэххэ сөп. 900 тыһыынчаны кыайбыппыт конкурска эмиэ. Манан булана иккис дьиэбитин тутаары сылдьабыт. Иккис дьиэбитин баанньык тутуохтаахпыт бэйэбит Өссө да иннигитиэр диэ үлэ бөҕө да. Уонна российскай Ростуризмҥа кыттыбыппыт. Дьонно икки сылай 34 балл туох тиийбэккэ аха. Пролете. Но тон сурук суруйбуттара министерствоттан аны баҕар эбии харчы көрүлүннэҕинэ иһи хотун поддержкалыахпыт диэн. Проект улахан этэ, уон мөлүйүөннээх, ону чол кыра тиийбэтэ. Борчугунаан диэн ойуун олорбут, баай да баай эмиэ. Ол борчугунаан буллаҕына өлбүтүн кэнниттэн ол кини үрдүгэр, кини уонна кини убайын үрдүгэр ол часовня туппуттар аҕыс кырыылаах диэн кэпсэнэр эбит. Бу шуба, аха, дьи шуба, дьи туптар билии маннык дьиэ уопсайынан куоракка даҕаны республика араас муннуктарыгар муода буолан эрэр. Ол курдук оттон билигин социальнай ситим интернет үйэтигэр дьон кааскаҕа, кыраһыабай, тупсаҕай көстүүлээх дьиэлэргэ түһэрэҕит дии. Ол иһин буолаа кинилэр эмиэ бу дьиэмизаттар дьиэ кэргэттэр онно майгынатан оҥорбуттар быһаах көрдөхпүнэ дизайн эгин Үчүгэй ол селфи палкалара игин барыта баар уонна оттон бу көрөргө курдук фотосессияларга анаан үчүгэй баайы бу тохтор баар хачыыл игин баар. Ана дьаттан. Релакстыыр, сынньанар, кырдьык олох уу чуумпу, туох да улахан мэһэйдээбэт, интернет суох, сибээс суох, онон дьэ. Живое общение диэн тутуһабыт. Тоҕо диэн билигин үйэҕэ даже улахан тэрээһиннэргэ дьоннор бары телефоҥҥа умса киирэн олороллор, дьэ хаартыскаҕа түһэрэ түһэрэллэр. Онон эрэ заняты кэпсэтэр бокуойдара суох. Аны манна кэлэннэр дьэ били компаниянан иҥкэлэннэр просто кэпсэтэн от души, от души сынньанан, саас сырылаан, оҕо астарын ханаан олох астынан аҕай бараллар. Наһаа үчүгэйдик. Аа, дьэ билигин оттон Руслан ону ол туһунан кыратык эмиэ сиһилии кэпсиэҕэ. Дьэ Руслан, оттон бу хаһаайыстыбаҕыт тэриммиккит ырааттаҕа буолуо да? Биһи маҥнайгытын 96 сыллаахха ИП товарищество на вере диэн ийэм аатынан тэрийбиппит Маяк диэн. Онтон 11 2011 сыллаахтан ликвидациялаама ИП-нан барбытым. ККФХ диэҥҥэ. Онно 2013 сыллаахха гран ылан бу хотон туттубуппут. Оҕоһун миэстэлээх диэн. Тэһэттoo миэстэлээх дигинэн, а так проегына 100 төбөлөөх хотон. Онно Кыһыннары манна чоҕу үлэлииктэ. Кыһыннары Кыһыннары манна олоробут, манна үлэлиибит. Сайылык уонна туох барыта тэҥинэн буолар. Тэҥҥэ буолар. Чуба эбит. Оһуоллаах уоттаах буолан проблема суох. Онно хаһан этэй 220 сыллаахха 2 грамм ылбытым. Оны оны ыламмын эмиэ техникабын туохпун уларыттым. Олохтоох дьон үлэлиир да? Үлэһиттэргит? Ат аймахтарбыт. Ай аймахтаргыт. Ачча үлэ миэстэтин эмиэ таһаар таһаар курдук. Онна айыңа өттүгэр үксэ били наемнай Укка туохха. Һин киһи айаҕын ииттэн мин олорор буолаа дии. Хаачыстыбанан. Нормально. Тиийэр. Һин государство үлэ тиийэр тиийэр. Там не господдержка элбэх. Үрэхтээх үлэлиир хамсыыр киһи үчүгэйдик олорор диye. Анна. Инники былааннар туох баалларый? Инники тыл билигин туризм киэнэ хайаары Били хас Туризммытыгар улахан болҕомто ураатта. Онно пока хайыһдьыбыта. Өссө биир дьиэ ол икки этээстээх баанньык сауналаах буолуохтаах. Бэйэбит дьиэбит эмиэ уларыттаары сылдьабыт. Уонна хаһаайыстыба иһин көмөлөһөр буолаа. Ону Атын основной основной бюджеппит ол хаһаайыстыбабыт эбэр. Ээ, сөп сөп. Сылга 100 атахха тонна үүтү туттарабыт. Ээ. Хачча киирэр курдук. Аа, наһаа үчүгэй эбит. Ол хаһаайыстыба тэринэҥҥит бэйэҕит баҕа санааҕытын, ыра санааҕытын олоххо киллэрэ Оннук аа. Аа, наһаа үчүгэй. Оҕолоргут игин? Оҕолорбут оттон Көмөлөһөллөр. Хайыны уоппускалары постоянно манна кэлэллэр. Аа. Оҕолорбут, сиэннэрбит. Улаатан уже үлэһиттэр инде будта. Аа. Икки улахан кыыспыт куоракка олороллор. Аа. Күтүөттэрим постоянно кэлэн көмөлөһөн бараллар. Оттоон. Кыра уолбут оскуола оҕото. Ол эмиэ быйылгаттан бизнескэ уже ыстан эрэр кыралаан. Туйах хатарааччылар баар курдуктар диин. Аны курдук. Чэбэт. Так, оттон биһиги махтаныхайын Руслаҥҥа, онтон Снежанаҕа. Биһи көрөөччүлэрбит этиэхпитин баарабыт кытаатан маннык сирдэргэ сынньанан таххан сынньанан хоҕуруу эрэ буолбакка диэххэ уонна оттон олохтоох туризмы олохтоох сынньалаҥы тэрийэр дьону хайаан даҕаны өйүөхпүтүн наада уонна оттон бэйэбит эмиэ нуччалыы эттэххэ потребителлэр курдук сылдьыахпытын айылҕа сылдьан таххан сылдьан маннык сирдэргэ сынньанан күүс уох ылынан дьэ өссө бэйэбит былааммытын олоххо киллэрэргэ дьулуһуохтаахпыт дии саныыбын мин. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Биһиги бу Мытаан нэһилиэгэр бырааттыы народнай суруйааччылар Эмэн Хопурун, Петрович Даниловтар литературнай музейдарыгар киирдибит. Биһиги музейбытыгар өссө Афанасий Николаевич Осипов хартыыннай галереята баар, онно эмиэ тиийиэхпит. Онно да биһиэхэ бу Мутаах музей галереята хайдах тэриллибитин туһунан стендэ турар. Биһиги музейбытын тэрийбит киһибитинэн буолар Елизавета Степановна Максимова, бу көрүҥ эрэ бу баар. Кини буллаҕына бу Мытаах оскуолатыгар саха тылын учууталынан үлэлии сылдьааран литературнай хоһу тэрийбит, бу Горнай улуус биллэр уруйааччыларыгар диэн анаан уонна ити кэмнэргэ эмиэ бу былыргы аймахтарын өтөхтөрүттэн эмиэ туттар малларын хомуйан хаҕалаабыт эбит. Онтон 1987 сыллаахха Горнай совхоз дириэктэринэн үлэлии олорбут Афанасий Александрович Захаров музейга диэн икки квартиралаах дьиэттэн биирин анаабытыттан ылата бу музей төрүттэммит сыла ааҕыллар. Ол аата быйыл 2021 сылга Мутаан музей галереята тэриллибитэ 35 сылын туолла. Онон буоллаҕына республика 100 сылыгар биһиги эмиэ даталаах курдукпут уонна биһиги улуу суруйааччыбыт Софрон Петрович Данилов эмиэ төрөөбүтэ 100 сыла буолар. Дьэ бастакы Даниловскай ааҕыылара эмиэ дьэ эрдэ аҕалаабыттар, ол курдук 1977 сыллаахха Мытаах оскуолатыгар Даниловскай ааҕыылары аҕалаабыттар. Инньэ гынан бу сыл аайы ыытыллар тэрээһиммит буолар уонна бу билиҥҥи кэм технологиятын туһанан ити интернет ситиминэн эмиэ биһиги республика таһымыгар таххабыт. Инньэ гынан бу Даниловскай ааҕыы ыытыллыбыта 45 сылын туолла. Бастакы аахпыт оҕолор билигин оттон ыал эһээлэрэ бээлэрэ буолан олороллор. Бу манна көрөр бүүскүтүн була Мария уонна Баһылай Махалачевскайдар диэн бу Горнай улууһугар музыкальнай инструменнары оҥорор мастарыскыайы тэрийэн оҥорбут дьоннор бүүстэрэ турар. Бу 1967 сыллаахха Семен Петрович бүүһүн бу Сиинэҕэ үүнэн турбут маһы кэрдэн киллэрэн кыспыттар аллараатта бу хатыҥ удьурҕайа. Удьурҕай. Аа, мас, мас. Да, да. Онон икки маһы холбооннор бу Эмэн бүүһүн маска кыһан оҥорбуттара турар. Бу буллаҕына хоҕотох уонна тыһыаната биллибэт экспонаппыт диэн буолар. Манна буллаҕына Сопром Петрович бүүһэ турар. Бу буллаҕына Ольга Скупченко диэн Москваҕа үлэлии олорбут скульптор чүөчэ кутан оҥорбута турар. Кини буллаҕынаттан бронзаҕа куппута. Ол онтуката Дьокуускай куоракка Ойуунускай аатынан музейга баар. Биһиэхэ бу туоҕа дубликата гипсэ кутуллан кэлэн турар. Мен Данила бу Владимир Державаны кытта дьэ кэпсэтэн өр хоҕустук кэпсэппитэ дииллэр, тылыгар киллэрбитэ дииллэр. Инньэ гынан бу Дьурулан Ньургун Боотуру да нуучалыы беребөттүллэр бу. Аны буллааны кини тылын улаханнык биэрбэккэ сылдьыбыт эбит, сразу сөбүлэспэтэх диэн этэллэр. Уоннаттан научнай маннык үлэһити сыһыардаххытына ылсыахпын сөп диэн эппитигэр научнай сотрудник буолан биэрбиттэр. Инньэ гынан дьэ бу Ньургун Боотур нуучалыы хаҥарда, ол кэнниттэн аны английскай барыйаана таххыбыт бу. Ону быйыл буллаҕына дьэ бу биһиэхэ бу көрөөччүбүт бэлэхтээтэ бу. Үчүгэй баҕайы английскай тылынан таххыбытын. Уонна буквально бу аҕай хонтаата эмиэ бу биир көрөөччүбүт толору комплект бу Ньургун Боотур пластинкатын аҕалан бэлэхтээтилэр. Онон дьэ туох бар комплега барыта баар буолла бу биһиэхэ Ньургун Боотур. Истиэндэлэринэн кэпсээһиннэр кэлэллэр. Манна буоллаан Малый родный писатель диэн истиэндэ бастаан турар. Онно буоллааны Хэмэн Петрович бу 60 сааһын туолан баран дьэ бу дойдутугар кэлэн дьонун-сэргэтин кытта көрсөн бу төрөөбүт сиинэтигэр де баран иһэр хааскаларыттан үс хаасканы бу уурдубут. Бу Хондураайы диэн өтөх бар манна чугас. Бу Хондураайыга кинилэр эһээлэр олорбут өтөҕө. Ол онно олороорон Хиинэҕэ от сии киирбит кэмнэригэр Хэмэн Петрович төрөөбүт эбит бу манна көрөтөххө. Хиинэҕэ. Аны бу манна буоллаҕына үөрэхтээхтэр көрдөрөллөрүнэн бу төрдүлэригэр элбэх ойууттар бааллар бу кинилэр төрдүлэригэр. Моҥкурдаах ойууттар хаалаабыттар көстөр манна. Онно Хэмэн Данилов Хоппунан Данилов бу кэллилэр бу. Онтон манна Эллэй Боотуртан хаҕалааһыҥҥа баарсыйа сүрдээх элбэх бу Мытаах ойуун диэн баар. Дьаанай, Дьаабы, Моҥкурдаах ойуун диэн бу төрдүлэригэр итийдик. Онон кинилэр бу аныгы үйэ төрөөннөр да уран тыл уустара буолаллар. Бу була 1937 сыллаахха Дьокуускай куоракка үөрэнэ барарыгар бу ыал ыалы оҕонньор бу Бүөтүкскэ оҕонньор бу чымыдаан оҥорон биэрбит табаар дьааһыгыттан. Онон Семен Данилов үөрэнэ барарыгар бу чымыдааны илдьэ барар. Сөп диэн буолар аны манна биһиги. Ол иһин миин кытта сэлэһэ барбата. Хоппуран Петрович куолаһа иһиллэр бу. Уна титиик диэки эркиннэн хаһыытаата. Огдоос эмээххин диэн айымньытын ааҕар. Огдоос, атаһын кэллэ. Уонна бэркэ түү буолбат. Итийдик оҕолорго иһитиннэрбит этэ. Дьэ бу дьиэтигэр турбут ыскааптарын, кинигэлэрин библиотекатын бу барытын кыргыттара биһиэхэ бэлэхтээбиттэрэ 2019 сыллаахха. Вот онтон манна хаҥа музейга көһөн киирэрбитигэр бу туруорбуппут көстөр бу. Үлэлээбит остуола көстөр. Бу машинкаҕа кини бүтэһик тутта сылдьыбыт машинката буолар. Манна кини буоллаҕына 1992 сыллаахха саха омук бастакы конгреһыгар саха норуота барҕарыы буолунан диэн сүрүн дакылаатын бэчээттээбит машинката буолар бу. Уонна хакылыы ширибинэн бэчээттии көрүҥ өйө баар, үү баар бу. Бэйэтэ манна бу уларыттарбыт букваларын бу. Онон сахалыы бэчээттээбит. Уонна бу биир интэриэһинэй запиһы манна көрүөххэ сөп. Көрүҥ эрэ бу. Муустар иккис күнүгэр Сунтаар улууһун эдэр суруйааччыларын кытта көрсүспүт. Уонна үс оҕону бу тыыппалаах оҕолор диэн бэлиэтэммит. Бу бастакытын көргөрө. Михалева Наталья диэни бэлиэтэммит. Бу Сайа. Аны Сайа манна кэлэ сылдьан, көрөн маны кытта хааска түспүтэ баар биһиэхэ. Онон сразу билбит боҕоттон туора тахыаҕа диэн. Та манна биһиги Афанасий Николаевич картиннай галереятыгар кэллибит. Биһи картиннай галереябытыгар кини бастакы үлэлэрэ бааллар. Ол аата этюдтар диэн үксэ. 124 бастакы үлэтин манна көрөллөр дьоннор. Хоманан көрдөхпүтүнэ бу Афанасий Николаевич бэйэтин автопортрета баар бу. Көрүҥ эрэ бу. Так, бу буллаҕына эмиэ бу музей арыллыытыгар бэлэх биэрбиттэр оҕолоро. Кини ийэтэ көстөр бу өттүгэр бу уҥа өттүнэн бу хаҥас өттүгэр аҕата портрета көстөр. Вот, аны манна буллаҕына бу боргу үөрэппит учуутала Илья Егорович Стручков диэн. Бу буллаҕына правление колхоза диэн улахан хартыынатыгар оҥорбут этүүттэрэ көстөллөр бу. Ол хартыына художественный музейга туохха куоракка баар. Хиппит хартыыната маннык турар. Бу Мутаах диэн кинигэбит таһыгар ону киллэрбиппит ити. Уонна та манна народнайдарбыт бааллар. Бу киэн туттар дьоннорбут бары манна бааллар көрдөрүүгэ ити уустарабыз. Так, уонна та бу Гаврил Ильич Александров билэр буолуохтааххыт. Вот. Ариза Хакарова, Хабат Рахап, уонна Хемен Апрон бу бааллар. Так. Баттынан кэлин манна буоллаҕына хоту дойду тематыгар раздел турар бу Муома хайалара, Киһилээх хайалара. Бу барыта бэлэхтэр, нэһилиэккэ бэлэхтээбитэ барытын. Вот аны манна хоту дойдуттан кэлбиттэр дьэ манна үөрэ-көтө бэйэлэрин дойдуларын көрөллөр манна. Вот. Дьэ ити курдук Сиинэ устун айан миэхэ уонна аргыстарбар олохторугар умнуллубат үтүө өйдөбүллэри, чаҕылхай түгэннэри, саҥа аартыктары, сонун көрсүһүүлэри бэлэхтээтэ. Кырдьык да киһи үс сүрэхтэн дуоһуйар астык сырыыта. Аргыстарбытыгар туох баар үтүөнү баҕара хаалабыт уонна ыраах айаҥҥа этиллэрин курдук, олоххут аартыгын устун сымнаҕастык, дьоллоохтук айаннааҥ.